Nii. Mil viisil on eestlastega kõige parem suhelda? Otse. Eestlane tavaliselt ütleb, tähendab hindab seda, kui temaga räägitakse otse asjast. Ilma keerutamata, see on ühe sõnaga, see on mõnekord eestlastel äriajamisel lausa takistus, sellepärast, et nad asuvad otse asja kallale. Aga noh, paljudes kultuurides tuleb enne niimoodi rääkida ja seletada ja küsida, kuidas elab sinu isa ja kuidas läheb sinu lastel ja nii edasi. Eestlased seda ei tee. Eestlased üldiselt ei pea väga heaks tooniks, kui ütleme võõras inimene või niimoodi hakkab kohe pärima väga nii lähedalt, et kus ja kuhu ja kes ja mis moodi. Aga nagu paljud või noh, inimesed, kes on õppinud eestlastega või noh, õppinud eestlasi tundma, teised, ütlevad eestlaste kohta niimoodi, et kui sa eestlasega sõbraks saad, siis võid sa temaga kõigest rääkida. Aga võõrastele eestlane avaneb aeglaselt. Aga see tähendab muidugi keskmine eestlane, keda ei ole olemas. Sest inimesed on alati isiksused, sõnaga suurem osa inimesi ei oleks tulnud siia laua taha, mina tulin, mulle ei ole selle vastu midagi, aga ja mina olen noh, valmis nagu rääkima üsna paljudel teemadel, ma olen ka piisavalt kaua maailmas elanud, mul peale pole nagu midagi varjata, aga samas noh, ma ütleksin niimoodi, et ega ikka on ka neid teemasid, millel ma rääkida ei taha ja rääkima ei hakkaks. Aga üldiselt on niimoodi, et eestlane vastab siirusega ja ütleme niimoodi eeldab ikkagi sellist otsest rääkimist. Ja see on nüüd ka mõnes mõttes küll tõsi, et ise eestlane väga suhtlema ei kipu. Ja sõnaga, kui te tahate eestlasega, nii-öelda siis tuleb teil tema juurde minna. Eestlase käest küsida. Ta vastab küll. Aga ta, noh, te võite siin koridori nurgas seista ja kõik kõnnivad teist mööda. No, seisab seal, las ta seisab. No, las ta vaatab seal, las ta vaatab. Ta ei tule küsima, et mida sa siin seisad kuule. Et ei tule seda tegema reeglina. No võibolla mõni üksik, kes noh, ütleme, oleme ausad mõnele mehele või naisele, no mõnele mehele enamasti ei tarvitse must nahanärv meelt mööda olla. Võt see võib siis tulla niimoodi nina alla ülbitsema. Aga üldiselt tavaline, kõige tavalisem lihtsam inimene, et ma lihtsalt noh, ta seisab siin. Juhul muidugi, kui teil nüüd tükk aega seisate ja siis heidub ikkagi lõpuks mõni hing, kes tuleb ja küsib, et ega teil abi vaja ei ole. Aga ma võin teile peaaegu pea anda, et siin linnas on see venelanna. Ja ütleme niimoodi, et juhul kui te hätta satute, siis tuleb teile esimeses järjekorras appi venelane, mitte eestlane. Eestlane üldiselt eeldab, et sa pead ise endaga hakkama saama. Aga kui sa abi küsid, siis ta annab küll. Tähendab, see on niimoodi, et eestlased tuleb abi küsida. Aga ta ise seda pakkuma ei tule. Aga ta ei lähe seda ka ilma vajaduseta ise küsima. Ta küsib siis tõesti abi, kui ta enam kuidagi ise hakkama ei saa. Vähemasti mina niimoodi teen ise võibolla. Et kui mul on ikkagi tõesti abi vaja ja... Aga ma mõtlen alati järele, et mis ma saaksin kõigepealt ise teha, et noh, sellest olukorrast, ükskõik, mis see siis ka ei ole, et ma sellest olukorrast välja tuleksin. Ja kui ma abi küsin, siis ma küsin seda kõigepealt ikkagi oma lähedastelt ja alles siis ma lähen viimases järjekorras seda võõrastelt küsima. Et noh, eestlane on, oma olemuselt on ta siiski kinnine inimene, ta on sisse poole introvert. Midagi ei ole teha. Ja noh, need nii-öelda anekdoodid, mida eestlaste kohta räägitakse, kui aeglased ja kui ratsionaalsed nad on, eks neil on oma põhi all.
et inimesega. Aga eestlasega sul tuhtud nagu sohelda nagu inimesega, võtta teda lihtsalt kui kinnisemat, tavalisest kinnisemat inimest. Ja kui temaga rääkima hakata, siis ja pika ja tükka aega rääkida, siis võib tema käest palju asju küsida. Ma vist nüüd vastasin kõik ära. Ma loodan.